MP yan, di ba? Kaya ano yan, di ba? Ay, kagawad. Yan pa rin pala yan. SGP ng ano niyo yun. Ay, lambay. Halos 4 to 5 hours ng biyahe. Experience din natin yung sobrang sulit at ilaw at magtawin kalma kaya Hindi lumigamit yung kapunta. Tanda. Ha? Options na rin. Kaya rin up to 15 bucks na may date naman. May kapag date or malwan, kahit naman kapag night or kung ilan lang naman. Jembay! CCTV ng MP to ba yun? Yung hoax? Ay, yung ibis. Okay, pigay mo na, bay. Saka mute ko lang si Bossy. Puno ba kami? Yes. Oh. Okay, pigay mo na, bay. Gilang, gilang. Ay, nakabili kayo CD ha. Save tayo ba eh. Tara, pasok tayo mid-base. Party natin para maglaro na tayo. Poking ina, bukas pa matatapos. Tagal ng loading unang pasok. Pasok mid-base. Pasok mid-boy. Ay, nakatry image ta ha. Skating lang bay, tara. Skating lang, dito lang bay. Wala, nasa labas pa eh. Wait lang. Wait lang ha. Sabay-sabay tayo image bay para wala may iwan. Ni-make pa yung kalaban guys. Wait lang ah. Ay nata nila maglaro eh. Bulante. Papa-spin lang dahil yun. Oh. Tara, image na ba eh. Pael. 3 tatra, pael. Huwag niyo pupuntahan yung bilog ah. Hintayin lang tayo niya yung charboy, tapos lalabas yan eh. Dito lang, gasolina lang ba eh. Gasolina lang. Pagalawin natin, palayin natin sa bilog. Gasolina lang bes, dito lang. Tingin kayo ah. Tingin kayo, nandun lang, ready. Tara, 3 to, tara, bilog. Ito na, kalsada ba eh. Kaya cut nyo, kaliwagdan, angat. Angatin nyo ata bes, tara, 3 to, tara, katawan. Up, putang, ina kanya-kanyang takbo yung mga gago ba eh. Kaya linis ka, babae na, kaya bulin niya, magkalat kaya ba eh. Kaya kalat kaya, linis, pabol, baba. Baba bes, gasolinahan kita tayo gasolinahan. Kaya mabayamit ka. Ito, puking ina mo, takbo ng takbo, gago. Okay, gasolinahan babae, magkela. Papresta bes. Dami na gapa.
Pag ganyan guys, pag bitin nyo yung mission, tigit agad kayo sa FPS nyo boy. Tara MH tayo best, dito lang ha. Dito lang. Dito lang boy, scouted tayo boy, scouted tayo. Nandiyan sa L yung chaos boy. Tara, tulak L tayo boy, ready, 3, 2, 1, tulak na, bilog, tulak nyo kaliwat kanan best, ready, yan na 1. Pita mo na best ha. Ready, tulak nyo ba boy? Okay, tulak pa best, tulak pa. Tulak, bilog boy, reso pa tayo ta. Reso, baka agad yung hindi marareso boy, hindi malang FPS tira, pasan. Phoenix, tapak. Wala, hindi totoo yun. Reso pa tayo boy, pasok agad please, pakon agad. Pasok L ha, pasok L, dito na lahat, MH tayo guys. Tara galaw, gasolina, antrito, tara galaw. Tara pa, skating na boy. Skating best ha, baka makasalubong HR boy, bilis. Skating pa. Skating macro, wala nang gigit na dito lang oh. Ayun sila sa taas oh. Bungad lang boy, dali, angatin agad natin to, kanan nagdan. Pitik MH guys, saka tayo 3, 2, angat, kanan nagdan, push yun, tulak yun na, ready 1. Dali, nakabang o, 2, tutok boy, tutok. Dali, tulak pa, wala nang pupush, macro ko lang, andyan chaos. Para, tulak tayo 3, 2, tulak chaos boy, macro ko, tulak. Par, ready 1. Dali. Tutong ina mo na istasyon ako nun, no? Kaya tulak pa ba ito? Best, nasa upper, ang dami nagkapang. Boy, nagpa-MH ako sa skating, ha? Tulak pa. Tulak pa, boy, pareso ako. Upper lang. Reso pa tayo lang, boy. Balik. Wala pa p***an. Down na reso, guys. Pareso, wala. Macro. Dikit nga, macro, boy. Macro. Ayun ang Phoenix, boy. Dumikit ka si Gaybase. Puking ina. Ayaw nyo ba ng clash? Balik, upper R. Upper R, macro. Baka na yung mga namatay boy, tapa kayo ng R, dali. Baka na yung miss tayo, pasok kayo R3, tulak R1. Tulak base, baba agad, baba. Dali, baba pa, tulak pa, pabilog. Pabilog na guys, pasok ka rin mga namatay. Pasok R boy. Ay, bilis guys. May mga solo FPS ba? Ba't may gumapa kanina nagpa-MH ako sa skating ha? May solo FPS na guys. Ayun o. Compress boy, dito na lahat. Tara, MH tayo, please. Tara, 3, tara. Push nga boy, kaliwa. Lower ragdan muna boy. Andyan na ata. Lower ragdan. Lower, andyan na sa taas oh. Angat nga, 3. Ito, tanga, tulak agad. Tulak, pamid. Kabila, wait nga, balik nga boy. Wait lang. Magulo. Tara, pamid best. 3, tara, pamid. Pamid boy, huwag dyan, walang baba. Okay, pamid. Dito lang bes, pakro ko lang, papayamid siya ha. Papayamid siya boy ha, andyan na HR sa baba, babay muna natin HR, remis ta ha. Baba, 3, tara baba, kaliwa, dali. Tulak boy, tulak, papulis ha. Dama. Putang inang yan, takboy ng pota. Balik nga, par, get, tulak, ready ang 3, tulak angat na, taka nasa likod pala yung Phoenix, angat base. Kaya angat, linis pa. Kaya linis pa boy. Wala, compress nga. Ang gulo ah. Ayan na sel. Dito lang tayo. MH muna boy. Dito tayo MH, pamid tayo boy. Rito tara pamid. Okay. Lower. Angat. Arko nga. Rito tara, arko. Bilis. Upper lang ah. Upper lang, macro boy. Baba tayo, best 3. Ito ang baba, kanan, tulak ng Jackass boy, kanan. Kalsada lang. Kalsada, bis. Macro. Kalsada, tulak 1. Dali na tornado kay front to. Kita. Okay, tulak na babay. Tulak to, bis. Ba't nagdamo kayo? Kalsada lang, boy. Dali, kalsada pala. Tapos tayo. Sama-sama kasi po. Bangan na ba eh. Yawa. Bangan na. Tapos na yan. Wasok tayo. Bangan nyo na, bes. Bangan na. Tapak mid lahat. Ina. Tapak mid, boy. Ina, sayang tornado ko. Yawa. 3 to tara, pasok mid. Bala kayo maggulangan dyan. Pasok mid. Dali, MH ka boy. MH, sabol tayo, tara. Pile 3. Ito, pile na, bis. Pile. Dali. Damo. Ipapagasolinahan, boy. Gasolinahan, bes. Hanggang ambulansya. Ambulansya, bes. Ambulansya lang. Ambulansya lang, bes. Huwag nyo nabulin yan.
Dali, papal tayo, pupusta natin bilag ha. O tara, 3, 2, 1, tulak, bilag, tulak na ba? Tulak. Naglabasan ng puta. Balik nga, lawaragdan. Kanan. Lawaragdan, bilis, wag na dyan. Papayamin siya ako rito. Damage tayo, boy. Ano yan? Tawid. Bumalik. Tawid. Gila, unahin natin na HR. Dito na tinatakbuhan na din tayo ng KS, gago. Nakakuha ng gala yung mga tapa. Bilog boy, L. 3, tulak na bilog boy. Tulak, HR ng ready 1. Up, tulak bes. 2. Up, tulak agad. Mamamatay pa kayo dyan. Tulak pa. O, balik na. Gasolina na bes. May namatay ba? Gasolinahan, galaw agad boy. Galaw. Pakapal gasolinahan pa PMH ha. Gasolinahan bes. Gasolinahan pakapal boy. Bilis. Counted kami din. MH nga. MH boy. O, tara pa skating. 3, tara skating. Skating na bes. Dali. Klaseng na rin ha. Skating muna. Pasok muna yung skating. Pasok. Makro, pasok. Dali, pasok yung skating boy. Dali, tulak ha. 3, tara, push na. Pabilog 1. Pabilog boy. Dali, na-tornado na sa loob oh. Pasok pa, pabilog pa bes. Pabilog, mami, iwan nyo na yung mga nakatagos dyan. O, harapan nyo yung ligod pag nasa bilog na kayo. Harapan nyo yung ligod. Di ba wala na? Puro archer naman ito. Dali, pumasok Phoenix boy. Bilog lang. Pasok may namatay. Dali, hindi ko na bilangan ta. Ready, itabon na taan. Itabon na boy. Itabon na. Dinis pa boy. Bilog. Dikitan nyo agad bes. Dali, bilog na. Puking ina. Ang tagal dumikit eh. Dali, andyan na yung skating harap po. MH nga ta ha. MH, tulak. 3, tapos ngawan. Skating boy. Push nyo na yung skating. Push pa, harap kaliwa. Wala na. Balik bilog. Balik, pasok medyo mga namatay boy. Tagal eh. Puking na kayo na mga swords. Padumikit agad eh. Pasok mid. Tara skating galaw. 3, tara galaw. Scouted tayo eh. Dito lang, skating lang boy. Sige lang ko na. So, access ba sila? Pelma. Makro nga boy, makro. Tingin. Dali. MH ka. Hardlap tayo, pabilog ha. 3, 2, 1, tara, tulak. Wala kang MH boy. Kaya tulak, bilog. Tulak na boy. Tulak, dali. Andiyan ka, kaliwa nga. Phoenix muna, ready 1. Pasok Phoenix lahat boy. Dali. Pasok pa. Pasok na boy. Pasok muna. Harap lang butas. Harap muna butas boy. Wala mo na lalabas. Harap butas. Ready. Bilog naman. 3. Tulak. Bilog. Bilog boy. Ready sa kayo sa. Bilog. Ready. Tulak. 3. Tapos naman. Dali na. Ay narangan. Dali na. Wasak. Bilog lahat na boy. Bilog bes. Pasok min agad yung mga namatay bes ha. Reso tayo. Agay. Pasok min ta. Palagpa boy. Palagpa. Putang. Ina mo sinasakal ako. Pasok mid lang bes ha. Sebok ako sa gitna. Sebok nasa gitna guys. Nasa bilog. Pasok mid lang. Dali. Pasok mid pa boy. Sebok boy. Tsaka yung risky oh. Pasok mid. Wala na. Lumabas na. Boy, huwag kayo buffs ng buffs. Pansinin nyo kahit wala na kayong buffs. Gagi. Ma-cancel nyo lang. Tara, MH tayo guys. Tara. Pail boy. 3. Tara, pail na. Pail. Damo lang. Balik. Aperagdan boy. Kaliwa. Angat tayo agdan. 3. Angat na. Ready. 1. Up. Tinornado na ay boy. 2. Angat. Pasinin nyo yung base. Angat pa. Angat. Liliban tayo. 3. Tara, liban. Liban na boy. Iwan nyo na yung mga namatay dyan. Wala magre-reso. Sa baba. Balik. Upper mid. Gago. Ala ko dito dadanay no. Mga tropa nyo nasa baba. Scouted tayo ha. Makro ko lang. Upper lang ha. Upper lang ha. Sa baba na. MH nga boy. Arko tayo boy. Tara baba. 3. Baba na. Huwag na arko. Baba. Ready 1. Tulak. Nag-press na boy. Tulak. Huwag magpa-filter. Tulak boy. Dali. Tulak pa bes. Hanggang pulis boy ha. Hanggang siya. Hanggang pedes. Dali. Tulak pa bes. Putang ina mo breezy. Gago ka ba? Dinis pa boy. Boy. Abulin nyo na. Sakalin nyo na sa agdan ha. Dinis pa. Pasok medyo namatay. Galaw bilog ha. 3. Tuan galaw. Bilog. Ang aga nyo dyan bes ha. Bilog. Phoenix ha. Ready 1. Tingnan mo. Nagbakay di ba? Kaya tulak bes. Tulak pa boy. Tulak. Bilog. Pasok medyo baka bes. Bilog na lahat. Boss. Bilog na lahat boss. Wala na may iwan ng pedes ha. Bilog pa. Bilog pa bes. Bilangan nyo to. Tirahan nyo pag tumira boy. Sapak-sapakin nyo bes. Ayun o. Gumagalaw na yung swordsman o. Putang ina mo. Kaya linis pa boy. Linis pa bes. Pakilinis. Guys yung brawler. Mamaya na kayo mag-buffs. Pakilinis. Pasok mid lang naman tayo boy. Buffs tayo. Try MH tayo bes. MH boy. Tara kaliwa. 3. Tuwang kaliwa. Upper. Angat muna. Pakapal sa taas boy. Dali bes.
Papal, liban, 3, 2, liban na. Tulak, bes, wala mag-hesitate, boy. Diretso nyo, boy. Tulak, ready, 1. Tornado ni Senpai, oh. Ino mo, walang pumansin. Kaya diretso nyo, bes. Diretso nyo, boy. Sabi sa inyo, wala magtitiro. Bakit? Yun lang. Ilang kulit. Tutok butas, guys. Tas tagos. Ginagawa nyo yung Senpai, hindi nyo si pinansin, boy. Tapahel, boy. Tapahel. Bilisan nyo, boy. Tapahel. Ina, sumigaw yung sira. Tapahel, bilis. 3 to 3, paso, boy. Paso, Lemons tayo, boy. Pops kayo. Dali, habol tayo. Andiyan yung Phoenix, ha. Dito lang kayo. Ay, miss tayo. Tara, 3 to 3, galaw na. Pagdan, boy. Ito, patayin nyo to, 1. Up, 2. Pa, HR pa, boy. Tulak nyo, bes. Tulak nyo pa. Tulak nyo pa, bes. Tulak pa. Laragdaan ka lang. Gasolinan, boy. Gasolinan lang lahat, ha. Gasolinan lang lahat. Wala na habol. Bes, dikit na. Gasolinan pa. Dali, gasolinan pa. Babalik tayo bilog yan, ha. Wait lang, baka lumabas, eh. Wait lang, guys. MH na, boy. Saan yan? Galing na. Layo, ah. O, tara, bilog L. 3. Tuan, bilog L. Kaya tulak, bilog. Tulak nyo na bilog, boy. Wala. O, balik. Putang, ina lumabas. Kaya lawaragdan nga muna. Angat na. Huwag nyo na bulin yan, guys. Angat. Kaya liban, boy. Gitna ka lang muna, bes. Makro. Babalik ta. Pumasok HR, boy. MH tayo, guys. Gayaan nyo sila. Tatakbuhan lang ng Phoenix yan. Balik tayo, bilog. 3. Tuan, balik L, bilog. Balik L, yan. Takina, magbaklaan kayo dyan. Tulak kayo, LL, bilog, boy. Bilog. Tulak nyo, ready. Yan na, tulak 1. Tulak agad, guys. Tulak pa. Alipas ng HR, gago. Naglabasan yung iba. Tara, pamid na, bes. 3, tara, pamid. Gago, pilin sa Alimayer, ah. Hindi mo nakita? MH ka na, bes. Sabol ka na lang muna. Pamid, boy. Ayan, slow na, oh. Patay nyo, ha. Boy. Okay, patay nyo, bes. Macro, pedis. Macro pa. Pedis, boy. Pedis, bes. Pedis, ah. MH tayo, boy. Nagtago, puking yan. Nagtago yung mga pangit, boy. Patay scatter nila, gago. Dito lang, bes. Wait lang, ha. Babalik tayo, boy. Damadaan. 3, tara, balik. Yan sila magtago, puking ina niya. Balik. Okay, pagdan, ha. Arahan nyo, boy, pagdan. Ready, 1. Up, wala mo na angat, bes. Ready, 3. Angat na, boy. Angat nga. Angatin nyo, wala magtitira back, boy. Angat, tulak 1. Up. Iba, tuloy, pasok na, boy. Pasok. Wala na habol, boy. Balik. Reso patay. Balik, upper, boy. Phoenix, bababay natin, ha. Reso patay. Ready. Macro ko. Huwag nyo na babayan. Macro ko, dali. Macro ko, MH nga. Wait lang. Nasa likod natin, okay, boy. Unahin natin. Ayan. O, tara, likod, boy. Balik. Pamid. 3, tara, tulak. Pamid, nakita tayo. Wag na babayin natin, Phoenix. 3, 2, 1, balik. Baba, Phoenix, boy. Baba na, Phoenix, best. Ready, 1. Up. Ipa, 2. Lawaragdan lang. Tapalan nyo, best, boy. Gaya, reso pa tayo pa. Hindi sumunod. Wala silang kalaro. Okay. Ayan sila, boy. Lawaragdan. Dito lang tayo, bis. Wala sila kalaro. Gago, paikot-ikot lang sila. Reso nyo, boy. Tapal lang na. Ready, 1. Up, tapal, bes. Angat na. Angat na, boy. Puki ng ina, tanga. Wala kayong kalaro. Walang kalaro, bumaba. Puki ng ina, baliw. Lilis, baba lahat, boy. Pasok, may namatay ba? Pasok, guys. Tara, pabilog. Pabilog na ba? Nabaliw, gago. Putang ina, commander yung tanga. Ito, bilog, ready, 1. Up. Minakase, 2. Ang ina mo, kukunin na lang yung makase ko, boy, no? Sarap. Dinis pa, 8. 7, MH bilog. 6, 5, dikitan. 4, likod bilog. 3, 2, ready, 1. Pita mo na, bes. Ito na naman yung gusto nilang ratan. Tang ina nyo. Ito, bibo, puki ng ina mo. Pasok kayo lang yung mga tayo ba? 7, 6, Phoenix to, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Phoenix, guys, dikitan nyo yung brawler na malalayo, mga Dexian, boy. Dikitan nyo pa, guys. Pasok kayo lang yung namatay, boy. Pasok kayo, putang ina nyo. Pumasok kayo lahat dito, pagsasakalin ko yung mga nanay nyo, Pasok kayo, boy. Patay nyo pa, may mga pula pa, boy. 8, 7, MH bilog. 6, 5, MH, boy. 4, 3, galawa. 2, ready, 1. Boss, ang layo nyo masyado, boss. Tatawas tayo, boss. Bilog lang tayo, boss. Talilikod bilog pa, Tayo tulong dito, guys, Yung breezy, Gipalinis pa, boy. Phoenix pa, hindi ko na bilangan, guys.
Yung Senpai sa gitna. Ay, nakita mo na Phoenix, ready one. Phoenix guys, Phoenix. Unahin niyo yung mga nasa sulok-sulok, boy. Para iwas cancel, boy. Dali, nasa bus HR, boy. Likod bilog muna lahat, pasok kayo namatay. Ready? Likod bilog muna, guys, ha? Likod bilog, pasok kayo, ready one. Pen HR, boy, lumulubog, di ba? Di pa. Pasok kayo lang, resto tayo, bes. Resto tayo, wala na, bumitaw na yung KS, boy. Okay na, Anli. Pasok kayo lang, guys. MH tayo, guys. Tara, andito na lahat na. Yan lang, may gumagapang pa sa labas. Mission nyo ba, SUan nyo, bes. Galaw tayo ba, kanan, 3. Kanan at dagdag kanan, nagpar. Baba, bes. Baba. Low mid. Kanan, par tayo, palawar tayo, guys, ha. Palawar. Dali, palawar. Walang sisilip, boy, ha. Lor. Papayamit agad daw, lor, boy, ha. Nag-clash. Dali, abot pa tayo, bes. MH lang. MH. Angat tayo, 3. Tuwan, angat na, pakanan. Angat, pakanan. Dali. Ito lang, angat na lang pala, pabilog na. Pabilog. Tulak, bilog, bes. Tulak niyo, bilog, bes. Okay, bilog pa, ready. Anawan. Up, lubog, ah. Natornado ka kaliwa, gagawasak na, boy. Tulak niyo, bilog lahat, guys. Okay, pabilog, balik ko na kayo na HR, bes. Reso pa tayo. Okay, bilog pa. Pasok ka agad yun, di marareso, boy. Pasok. Pasok, R. Wait lang, may tropa pa tayo sa labas, ha. Pasok, R pa. Ay, may star, guys. Ha. Tara, baba. Kontra, galaw. Baba ulit, boy, low mid. Low mid lang. Pampaya may star dito, guys, pag-compress, ha. Tara, may star, boy. Tayo, skating, ha. 3, angat na, diretso nyo, ha. Bilog, boy, maliliguran tayo. Diretso nyo, ha. Wait, wag, kaliwa. Nandiyan sila sa kanan, ha. Makro, boy. Tara, pabilog. 3, pabilog, makro, guys. Pabilog. Wala. Dito lang, makro. Pedes lang. Nasa labas na, gago. Wait lang, guys. Scouted na tayo ni Maro. Kinang inuuso na tayo, boy. Tara, kaliwa, ragdan. 3, tara, kaliwa. Tara, angatin natin, boy. Angat lang muna, ha. Wala mo natutulak, boy. Ready, 3. Angat lang. Pwesto sa makro ko, boy. Tulak, 3. Tara, tulak, 1. Tulak na, bes. Tulak. Pinansin na ka, boy. Tulak niyo, boy. Okay, magpapatupal. Tulak pa. Reso pa tayo, boy. Reso. Wala mo nang babangon. Reso. Try ba namatay? Makro, guys. Makro, dikit. Baka nandiyan magagaling sa inyong HR, ha. Dikit pa. Reso pa tayo, boy. Tapakil yung mga namatay, boy. May star. Baka na kayo, mga di mareso. Baka na, tara pa L3. Pail na. Tapakil na muna, guys, ha. Upper. MH, boy. Tara, baba. 3. Baba. Kalsada daan, boy. Okay, kalsada. Kaliwat kanan, bes. Tulak nyo, bilog. Tulak, 1. Dali, wala taga-tornado. 2. Nag-miss ako kay B-boy. Tulak, bis. Tulak pa. Bonyo. Okay, pasok lang naman tayo, bes. Pasok. Pasok, gawat. Matay pa, bes. Nag-miss yung makasi ko. Wait lang, loading ako, guys. Ba't ganun? Ang bagal, gago. Kaya lang, guys, ha. Unang loading nga ito, mabagal. Pasok lang namatay ba? Gagong tagal ng loading ko, base. Shit. Kasarlat. Mista, ha. Gago, wasak sila sa Phoenix, ha. Tara, 3. Tuan, baba, base. Baba, nasa Arlat, boy. Baba, palawmid na tayo, boy. Wait na natin yung next pasok nila. Kanan, base. Kanan, low mid. Low mid. Bagal ng loading ka, base, eh. Kaalib na natin. Galing yung Reyes. Kaso na naanak, boy. Sa nag-clash tank, pumasok na. Gagawasak din sila, oh. Dito lang, bes, ha. MH tayo, boy. Makro. 3, tatra, palawel. Pag pinasukan ng Asian, boy. Angat. Baka lumabas yung HR, eh. Angat, bes. Angat lang muna. Angat. 3, tatra, kaliwa. Pandap. Tulakan. Pandap yun. Nasa bilog yung HR, boy. Tara, bilog na. Bilog na, bes. Bilog.
bilog. Macro ka boy, macro ka. May tayo guys. Tara kanan boy. Rito tara kanan, kalsada lang. Oy, yung mga nauna boy, nandiyan kayo sa kalsada lang bes. Kalsada. Tula, kalsada boy, nandiyan. Pupush natin boy. Rito tara push one. Ano pinapansin talaga? Tulak nyo bes. Tulak nyo, wag mo subenting. Gago pinapansin ako bes. Hard left ka. Sa gitna ako na magigitna. Tulak nyo boy. Gereso pa tayo boy. Kaliwa bes. Balik. Bas lang. Pareso nga bes. May reso ba kayo? Bas. Ayun, sitting may maradeso. Press bus boy. MH gar. MH boy, tara galaw na tayo boy, pamid 3. Tuan pamid. Pamid na bis, pamid na. Wala. Pamid na boy. Tara parna. Angat nga kanan nagdan bes. Angat. Liban pa bes. Kago mulan ng daon, kawawa yung lightning oh. Liban boy. Sarap ng blaze ngayon bes. Liban, upper muna. Upper. MH taboy. Dali. MH. Baba tayo, 3. Tuwang baba pa kaliwaan dyan sila boy, nakatalikod. Dali. Tulak nyo, kaliwa. Ready 1. Up, kaliwa boy. 2. Na-tornado ko sa wasak yan. Nice one. Ganun dapat follow up boy. Tulak nyo base, para buhay ako, di ba? Kita nyo lang patayin yung tornado ko. Okay nang inahabol kayo badit, matanga. Okay nang ina na ito mga to. Mga burat. Upper boy. Reso pa tayo, bes. MH tayo, boy. MH. Tara baba. Trito, tara baba na. Lomid. Dali, loyal na. Tingin na, Andre. Nanonood, bes. Rinig niyo ba? Loyal. Wala, bumito. Balik, lomid, 3. Tuan, balik, lomid, boy. Lomid. Palor, guys. Puki lang yan mo, papayamin siya ara. Dali. Palor pa, boy. Galit na. Nahabol ka. Main ta. Tara, angat, boy. Dali, 3. Tuan, angat na. Kanan ka ating. Yan, dito. Angat pa, tulak na bilag. Nagkaaway sa bilog yung dalawa eh. Bilog base. Tulak na. 1. Up. Tulak 2. Gago na kuha ni Toyota yung mga kasigaw. Base po, ang dami nun ah. Balik crossing boy. Balik crossing. Balik, nasa mid sila. Gago. Balik na crossing guys. Hindi alam na scatter kung saan yung away boy. Naglilibat na yung kesa. Tara baba tayo boy. Tara baba. Yan sila bes. Tara, lomid. Gagi, scouter nila sa taas lang naghahanap eh. Loyal. Dali, loyal guys. Loyal boy, dali. Papayamin dyan rito ah. Ina, jogging tayo ah. MH tayo boy. MH, tara, angat na boy, 3. Angat na. Kaliwat kanan pag-aon ah. Bilagyan nyo kaliwa pag-aon boy. Tulak pa bilog bes. Yan na, tulak bilogan. Up. Ina mo, dito ka nagbabas. Tulak pa bilog pa 2. Up, dali na, tornado ulit lang. Puking ina nyo. Tulak pa boy. Linis pa bes. Nilabasan sila ng Phoenix tapos pinatay natin sila. Kawawa. Linis pa boy. Pasok yung mga hindi na reso. Dito na lahat. Tara MX guys, dali. MX tayo, pamid naman. Trito, tara pamid. Damodaan. Marami tayo guys. Naiiwasan tayo. Pamid pa boy. Okay, pamid pa. Skating na. Stop over skating tayo bes. Skating. Skating boy. Dali, bilog. 3. Tara, pasok na bilog ta. Bilog na ba 1? Up. Nauna pa lang 8 shots sa kanila pumasok. Base po. Hindi ko alam. Palinis pa boy. Yung. Aba. Okay, may stop boy. Kanan base. Macro. 3. Tara kanan. Tulakan dito na. Tulak nyo. Kaliwat kanan base. Tulak 1. Up. Tinotado. Puking ina mo. Taka talaga. Linis pa. Reso pa tayo. Yung mga nasa gitna ba yung mga tamagos? Ipabak Robes! Tang ina demonyo yung nagreso sa risky, wala lang ang MMR yan. O huwag yung papatayin yung sexy tari ba yan? Papasok medyo mga namatay, balik bilog. Trito tara, balik. Skating lang bes. Skating. Pasok medyo mga namatay boy, gapa kayo. Okay, papasukin yung kalaban bes.
Ay, pumasok. Gapang, light speed lang, gapang guys. Gago nag-full box na si Pero doon. Tara dito. Ini ni Andre naman. Miss Tabay. Balik tayo pa. Din naman, tay. Para mo ba eh? Kaya mo sila mag-jogging po. Jogging din tayo, jogging din sila. Parbes. Pang ina-asing clashing nung dalawa eh. Ang nipis na Pares, babaran pa. O, balik kita lang ba? Saan yan, El? Balik tayo mid ha! Bilog bay! Ready! Wait lang! Atara trito, atara mid na, bilog na. Bilog. Bahala na kayo sa dadaan, basta bilog bay. Dali. Dali. Bilog, skating nga muna. Kaliwa, agdat niya, huwag tayo mag-skating ba na dyan kayo sa taas. Dali, pabilog agad ha! Pabilog na, baba na boy. Harap likod, pupush natin yan, makro ko. 3, 2, atara, push 1. At dali, putang ina mo, napindot ko yung hook. Gago ka, tulak na boy. Tulak pa. Diba ka waited? Patang, bawal yan ha. Tumukang ba ka? Fucking ina mo. Alinis, papasok medyo mga namatay. Dali. Nakayong na yan. Pasok mid pa. Di ko, Putang, uting bobo ka. Ayun, Stabay. Tara, MH boy, dito na lang. Kaya sunduin nyo na lang tropa nyo boy. Tara, Pael. 3 to tara, Pael. Hindi. Okay, andito ata yung dalawa. Pael. Kaya diretso nyo bilog boy, lumipat, gaga. Kaya diretso nyo. Pael, wala. Ito, tulakuan. Okay na rin. Gago, naglabasan. Putang ina. Wala na ako magpatay, pababa na ako ng pababa. Makara boys. MH. Tara. 3 itong tara baba. Patay niya ito, base. Angat. Bulin niya. Tara, dito tayo daan, base. Dito ba, okay lang yun naman. Gago, wag na, balik ka. Balik, agad boys. Counted tayo, nandiyan sila sa taas ha. Balik, yaso na kayo. Tara, angat tayo, bes, ha? Ready, 3, to, tara, angat muna. Angat muna, bes. Tulak, ha? Wait lang, angat lang, boy. Makro ko, pesto kayo. Tutukutas, ha? Tutukan nyo si Gobi, bes, oh. Tutukan nyo. 3. Tulak 1. Tulak na, boy. Tulak na, bes. Sabayan nyo yung bilang ko, boy. Poking inang yan. Ang tagal nyo naman, bes. Reso ka tayo, boy. Balik nga, Pel. Baka na yung mga namatay, boy. Balik na, Pel. Pasok yung mga namatay, bilis. kita na kasi maglaban. Ayan, yun na yung dalawa. Pasok, El. Tangina, tinatakbuhan nga rin kami. Hindi ko pwede abulin yan. Uy, musta? Sak, naglag yung CCTV ma. Nagang. Okay, gano'n ma. Hello, gago. Nagang yung CCTV. Hello. Nagang. Ay, mista. Tropa mid, 3 to tropa mid. Yung CCTV mo saan, nagang? Pa-issue siya eh. Ha? Issue. Out yung CCTV sa nagang bay. Saan yung mid? Makro. 3 to tara, linis baba muna. Nasa taas sila, baba. Linis boy. Makro, lower agdan kaliwa. Angat ha, 3 to tara, angat muna boy. Wala mo natutulak. Angat, makro. O tara, 3. Tulak 1. Up, get tulak nito eh. Kisingin pa lang obis oh. Putang ina, gago. Alay lang ako, mga tanga. Puking ina niya, reso niya obis. Baka mapension magre-reso sa akin, pumasok ka muna sa loob. O, reso pa tayo boy. Upper mid, tanga. Alay ko yung katawan ko, puking ina niya. Wala akong pakialam. Kahit nagpapa-MMR ako, maburat ba na? Ang nasipahin niya akong lahat. MH boy, gagayari kahit Toyota, puking ina. Atra Pael boy. Pael, nawala yung CCTV natin eh. 3 to atra Pael, bes. Gito Toyota, diretso mo yan. Pael boy. Pael pa, gaya babay niyo. Pael na, pabilog na boy. Tulak, bilag. Baka nandyan ha? Wala? Andyan nga, tulak pa, ready, 1. Up, gaya tulak na pa. Tangina mo. Gaya tulak pa, bis. Phoenix na sila. Gaya Phoenix, taas sa likod ha. Bilag. Bas lahat, bas. Makro ko, bas. Bas, makro. Pasok el yung mga namatay. Shit, pala. Pasok el muna. Yeah, pasok el boy. Pasok el muna. Yan na, Phoenix boy, tulak 1. Up, tangina mo rin sa nang ginagawa. Bobo. Balik na. Bobo. Tangina ka. Wasak sila oh. Bobo mo rin po. Nang ina mo. May sabay.
Gala, pamid tayo. 3 to 3 pamid. Kalsada lang, bes. Nagawa natin yung scatter, boy. Hey, scouter. Sige. Kalsada lang. Masisilip kayo ni scouter, boy. Huwag na kayo dyan, bro. Tara, tagos. Hanggang pulis, boy. Papulis. Huwag na kayo tago kayo sa scouter, boy. Sige, papulis pa, boy. Dito lang, ambulansya lang, boy. Papayamage muna ka. Ano yung CCTV, bes? Ay, miss ta. Wala ka. Damo, 3. Damo. Tulak, boy. Damo. Dali. Ito. Tulak pa. Damo. Par na, boy. Par. Umangat, boy. Get. Pedes muna. Nasa taas, ha. Pedes. Par na. Wala na. Balik. Likod. Makro. Likod. Ilang. Angat ta, bes. Wait lang, boy. 3, 2, 1. Wag. Nandito Phoenix sa baba, boy. Damo tayo. 3. Damo. Gago namatay ito. Kaya damo pa. Saan pumunta yun? Damo, yan, oh. Bumalik ang potag eh. Nasa likod din kayo. Tulak niyo muna Phoenix, boy. Tulak. Tayo. Ito, tara katawan. Gago, tinornado na kayo, base. Lagi niyo natandaan yun. Puking ina. Angat. Tapal baba. Bagal, boy. Tara baba na. 3 to 3 baba na, boy. Ang bagal ng iba. Nakatay. Puking ang inang. May nag-report na. Nasa likod yung gayos, boss. Bahala, boy. Tulak pa mid, boy. Pasok dito mga namatay. Ang ina, na-splashan pa ako. Lalo. Puking ina. Naipit yung pots ko. Ako lang namatay sa mga kasama ko. Puking ina. Yung MC sali niyo, boy. Yung nag-goal. Try MC na, boy. Trapel. 3 to trapel na. Scouter, sige. Hard left, boy. Hard left. Kalsada lang, base. Dito naman ang BS mo ba? Kalsada lang. Dali. Huwag na yung mag-fight si scatter, boy. Kalsada pa. Dali, pag-gasolinahan, boy. Gasolinahan, base, papal. Gasolinahan, boy. Gasolinahan pa. Kapabitik ka kayo, miss, dito. Ay, miss tayo, boy. Diretso to, tagos sa 3. Tagos yun, nandyan, boy. Tulak na diwan. Tulak, base. Tulak na tornado ko, gago. Ipat, lubog niya, base. Ina, sayang talaga tornado ko. Nalubog na kayo ni Obib, base, oh. Tulak pa, boy. Lower ragdan lahat, base. Tingin likod. Baka na yung mga namatay, base. Pumipis na hinikita ko dyan, magsiyo kayo, boy. Tulak na, pabilog na. Pasok yung mga namatay, dali. Chito yung ito nagawa, no. Pasok, boy. Pasok. Nagawa si Toyota, makro ko. Pinakaparte na, makro ko si Toyota na sa puno. Okay na, atramis na. Trapamid, 3 to trapamid na. File yan ah. Balik, nagdan. Angat ka, boy, angat, liban agad. Liban na, tulak na, Raduan. Dali, nauna, 2. Sasabay. Balik, nagdan, boy, nandiyan yung kesa, balik nga agdan. Balik, nagdan, pail. Makro ko, balik. Tapalan niyo butas, boy, ready. Tapal, tulak, 3. Tara, push na, boy. Tulak naman. Tulak pa, 2. Tulak, bes. Tulak, tumornado, Edgar. Linis pa. Baan mga namatay rin, subay, balik tayo, pail. Dali, 3. Tom, pail. Pail, bes. Dali, pasok yung mga namatay, boy. Dito. Felix mid Yaman. Ito 8. 7. MH by 6. 5. 4. Tikitan nyo na. 3. 2. Ready. 1. Hindi lumabas yung iba. Saan na boy? Gago, sinakal na kayo dyan sa bus. Ayaw nyo kasi tumikit sa bilog eh. Mas marami kami nasa bilog eh. Ayaw nyo sumama base. Tas nga. Pilin, huwag yung bitawan. Ito yung bok na to. Si Ebok. Nice one. Gipa. Okay nang ina nyo. Kami lang ni Pilin dun sumakalo. Pasok kayo. Ang dami nyo namatay sa bus. Gago. Kakatago nyo boy. Nalulubog kayo. Kami tong prit. Kami sa likod ng bilog. Okay nang yan. Pasok kayo pa ba? Namatay. Isa pa to. Papasukin ulit natin. Gusto pa eh. Gusto pa? Pasok. Puking ina nyo. Ina nyo. MS Tabay. Dito diretso sa inyo. Ito. Nasa bilog oh. Tara pamid na. Tara pamid. Agdan bay. Agdan na sa kaliwahan. Agdan na. Wala muna. Angat nga. Dito. Tara nga. 3. Tangat.
Liban, base. Liban. Dala tayo sa inyo ng pili. Upper lang muna ba, ha? Upper lang, papayamit siya, bes. Emis tayo, boy. Emis tayo. Nakita nyo itong arco, boy. Emis nga. Diba, tawarin natin Phoenix, boy, ha? Tara, 3, 2, 1, tulak, ready, 1. Tulak, boy, tutuputas lang yan. 2, tulak pa. Oras pa tayo, harap pagdan. Harap, ha? Harap, tapal, bababa tayo, 3, 2, 1, baba, 1. Mas magaling kayo tumutok dyan, boy. Puro tayo, pukin ang inang yan. Magaling kayo tumutok dyan, bes. Nasisira nga lang mouse nyo minsan. Balik, likod, angat, 1. Makinig, angat pa. Diba, pukin ang ina nila. Para sa patay, boy. Parang wala na bawas, oh, binasigan. Binasigan, bes. Tangina, wala na patay. O, dito na, boy, tama na yan. Wala na kalaban, oh. Angat na lahat, dali. Ito patay. Pasok medyo mga namatay, boy. Baba ka tayo. 3 kontra 5 spot. Okay, nang inang dami nakatapak sa mid. Ay, magsipasok, boy. Ito lang kabilaw. 3 kontra 1. Dali, oh. Akin yan. Okay, nang inang nakapala ako. Spot. Pedes, boy. Putang inang dami namatay, bes. Ang cute nyo pala ron. Na? Okay na. Pasok mid, boy. Bakit tayo makagalaw niyan, bes, boy? Tumaan, Pedali. Gariel. Pasok mid pa! Pasok na, boy! Wala na! Papagalaw ko na to, ha! Ay, miss tayo! Macro abis! Andiyan na sa kaliwa, pilin! Gago nandiyan na! Uy! Macro ko muna! Tangin na, ayoko magpauna! O tara, tulak kaliwa! 3, 2, tulak pa, pedis, boy! Tulak! Ready, 1! Up! Pukin ang ina, mga taka talaga! Ay! Ang bobobo nyo, best! Pukin ang ina na ito, mga pukin ang ina, mga taka-taka, oh! Balik, likod doon si Ebok, oh. Ebok. Tangin naman, nasa amin yung tunay na Ebok. Balik, mid boy. Dali, makro ko, spot. Nasa amin tunay na Ebok, eh. Spot, boy. Present dito na lahat. Pasok, medyo mga naman tayo, base. Pasok ka pa kayo rito, boy. Dali, papagalaw na, ha. Siriyo na lang, boy. Digat! Light speed, diket. Hello, guys. Nakancel pa yung light speed. O, try miss, boy. O, tara galaw pa kaliwa. 3, 2, kaliwa. Angat ka, Dan, bes. Angat. Angat, boy, pugi ng ina mo, ha? Yan, liban, bes. Liban. Patayin nyo lang to, ha? Babalik tayo, mid, ha? Balik, boy. Balik. Baba tayo, 3, 2, tulak, bilog. Bilog. Tulak, guys. Tulak ka na, 1. Up. 2. Tulak, bes. Tulak nyo. Wala na? Reso nyo yung charm, ha? Ayan, sa likod na HR, boy. Macro ko, 3, 2, kaliwa. 1. Pinor na ito. Pinakasi pa. Dali, tulak nyo. Pabas. Nandiyan ako kayas, boy. Pedis pa, bes. Pedis pa, boy. Ang dami nagapang, ha. Ayun na, kaliwagdan, ha. Nasa kaliwagdan, bes. Hindi buwabaw. Putangin ako, commander, boy. Tangina mo. Trauma inabot. Puking ina. Gago, tinitrade ako ni Tanda. Puking ina mo. Miss tayo, boy. Pupusin natin yan. Lawaragdan. Puking ina nyo. 3, 2, angat. Hap! Yung nasa hagdan, bes, tutukan nyo na sa hagdan! Angat, boy! Tutukan nyo na sa hagdan, bes! Yun lang! Tang, ina nyo, nasira na naman yung mouse, diba? Masisira yung trash talk natin yan, guys! Puki lang ina ng mga second wave ko, boy! Ay, tutukan nyo hagdan, bes! Baan na ba, eh? Baan! Gapang pamit, bes! Di, wasak pa rin sila. Papang mid lahat! O, tara, pasok mid ka, boy! Pasok mid, MH tayo, boy. 4. O, galaw, ha. Tara, 3. Kontra, pile. Pile, angatin nyo, lawaragdan, boy. Baba na, huwag tayo dumaan dyan sa taas. Baba. Angat yung iba, dumaan sa taas, boy. Gaya, cornerin nyo, base. Dali. Wala na yung nasa taas, oh. Galaw pa, boy. Asa na yung po, kinang inang, bibilis mo. Nag-CSP, boy. Makara ko, lawaragdan na lahat. Dali, lawaragdan. Tulak tayo, bilog, ha. Tara, 3, tulak na bilog, bes. Tulak 1. Up! Tinor na ito. Okay na, tulak niyo, boy. Tulak niyo pa, bes. Gago. Yun lang. Dinikitan ako. Tulak pa, boy. Tulak, gago. Maliligo na kayo ng Phoenix. O, baka na, boy. Wasak tayo 2 wave, bes, ha. Bakan, boy. Tapakil. Palagpay mga nandyan, boy. Sa bilog lang kayo maglaro. Pasok tayo, boy. Pasol, boy. Pasol. Please, pasol. Pasol pa, boy. Pasol, LMS tayo, boy. Patayin nyo yung mga nakalabas, oh. Patayin nyo, bis. Patayin nyo. Pwede tumulak na, 1.
Up! Balik bilog. Wala, hindi pa nag-MH ha. Soil. MH ka! Dali, HR boy, tulak natin. 3, 2, 3, 1. Up! 2. Up, tulak na, bis. Tulak, makro. Makro ko, angat, dan. Angat. Angat pa boy. Pukin ang ina nung ano. Okay, liban. Upper mid base. Ay, nakalimutan ko. Pagkitripan ko pala si Maro. Game. Naalala ko na, bes. Dito, scouted din kami. MH tayo, bes. Ano, baba. 3, 2, 3, baba. 1. Baba, pakalimutan, bes. Nandiyan lang kayo sa kaliwa. Pedes. Dali. Pedes, harap ligod, makro ko. Pupus tayo, papulis. 3, 2, papulis na. Tulak, boy. Tulak. Skating, ready 1. Up, dali, tulak boy, 2. Up, tangina mo, pa kayong archer. Pugin ang ina nyo. Ganito lang, babae. May center pang archer yung mga tango. Puha ka ng skating lahat. Balik skating. Skating, guys. Balik skating, may HR, galing bilog. Dali, balik skating, boy. Dali, balik skating, guys. Tangina mo, OB, BSP. Balik mid. Pasok mid ba naman tayo, boy. Bilog. Makro ko muna, ah. Tulak bilog, ah. Wait lang, pasok mid lang yung mga naman tayo, boy. Miss tayo rito. Boy, sa likod yung may archer na sundot, ah. Tutulak tayo bilog, boy. Ready? 3, 2, 3, tulak, ready 1. Up! Takbuhan kayo dyan, puking ina nyo. Takbo, mga tanga! Nasa kanan yung Phoenix ba ya? Abangan nyo lumabas, bes. Huwag nyo tatapalan yung butas, abangan nyo lang. Para huwag kayong matututukan ka dyan, gagawin splash sa kami rito. Dito lang sa bilog, boy. Huwag kayong papasok dyan, boy. Wait lang, hintayin nyo command ko. Tara, pasukin. 3, 2, 3, pasok. Up! Kung hindi kayo matutukan, bes, may splash sa kami. Pasok mid lang, boy. Pasok mid na yun naman tayo, ha? Pasok mid 7. 6, MH gitna, 5, 4, MH bilog, 3, 2, ready, 1. Up, bilog na kayo lahat, bes, bilog na lahat. Wala na dyan sa kaliwat kanan, boy. Ayun, tutukan nyo, tutupuan sila sa kaliwa, oh. Putang ina mo. 147 ni Insan. Aray ko, pukin ang ina mo. Kaya, pasok mid lang, guys. Pasok mid lang naman tayo, aray, supatay lang tayo. Gilang, pasok mid pa, boy. Pangatlong wave na nila yan, bes, ha. Pasok mid pa. Pwede ang pasok pa ba? Linis pa ba, ya? Linis pa, mamaya na mag-buff siya mga hitable base, mamamatay lang kayo sa ambak. Okay, kaya spam-miss nga bilog best, spam lang repeat. Ipabay, panagpabay, saka iyo guys, mag-iyo kaya. No, yung mga brawler sa taxi malapit oh. Parang kaya spam ya. Putang ina mo, 147. Ipapalag pa best, 1. Ubus pa tumayo, gago, hindi sabay-sabay pasok na labes. Wala na papasok ba, labas na ba, yan sila dyan, tapak mid ta. Nawiwili naman sila, bay. Nawiwili kayo sa alyan. Tapak mid, bay. Tapak mid. 3, 2, atra, pasok mid, bay. May tayo lahat, 8, 7, 6. Bilog lang muna, bes. Bilog lang muna. Ready? Kaliwa nga, bes. Kaliwa, 3, 2, atra, kaliwa, chaos. Tulak, nandun yung Phoenix boy, dali, 1. Pukin ang ina na ito. Taka talaga, lubog ha. Lubog, may HR sa likod. Kaya pwede nyo narapan yung HR boy. Gago, natira pa. Kaya nang kayo space. Ayan. Para pa HR na best 1. Up. Balik na bilog base. Balik na. Tulak bilog 1. Up, tulak bilog bay 2. Pasok mid yung mga namatay boy. Pareso. May waka, lalabas ako ha. Pasok mid boy. Bilog tayo. Wala na, bumitaw na yung pareso. Pasok mid pa boy. Kaya may nagipagsuntukan pa rin banda sa baso. Tangin, hindi nila ititigil hanggat hindi natatapos yung laban nila. Pride yung laban dun, bis eh. Pangalan ka na, MH sa tabay. MH, 3 to kaliwag kan, bay. Tangin na, pride yung pinaglalabanan nila dun, bis eh, na? At, bay. At, mga burat. Puking ina niya. At, 5, naper muna, ah. Kita na kami. Upper! Ready! Tara, 3! Ito ang baba pa bilog. Okay, kaliwat ka ng base. Kaliwat ka ng bay. Kaliwat ka. Tulak, bilog. Gulo. Saan? Yun, balik nga. Baba. Makro. Spot lang, base. Son. Spot lang ba? MX tayo. MX ta, ha? Baba. 3, 2, tara, baba. Okay, kaliwa, palawar ta. 12 minutes na pala eh. Okay, palawar bes. Palawar pa. Palawar pa.
Lower. O, 3, 2, angat na, boy. Nasa R to, nasa R. Dali. Angat. Angat, boy. Kaliwat kanan, tulak nyo na, best. Tulak. Ready, 1. Up. Innovate ka. Kaya tulak sa base. Baon nyo bilog, boy. Baon nyo bilog. Kaya tulak pa, bilog. Pasok ka lang naman tayo, boy. Reso pa tayo. Ipatulak sa bilog, base. Ayan yung mga nasa bus. Pasok ka, boy. Reso pa tayo. Pasok ka agad. Baon na agad, boy. Ako lang pala yun, no? Tangina, pinagtripan ko si Maro. Pa naman. Pasok dyan. Miss tayo, bes. Tara, 3. Tuwan, tulak. Baba ulit, ha. Baba. R. Sila pumasok, oh. Baba. Kanan, boy. Palawer ulit. Doon na naman. Balik. Makaraka, boy. Pamit. Lomit tayo, bes. Lomit. Okay, lomit muna. Apa-pamit siya, lomit, boy. Lomit. Miss tayo, bes. Wait lang, ah. Utang ina mo rin, wait lang. Wait lang, boy. Wait lang, boy. Kita pala tayo. Tara, angat, 3. Angat. Wala mo nasasagat, boy, ah. Angat muna, angat lang. Harap kanan, boy. Angat, harap kanan. Makro ko, angat lang, base. Angat agad, boy. Ang tagal ng iba. O, tara, tulak kanan, boy. Makro ko nasa basa. 3, ito, tara, tulak na, boy. Gago na, pensa kawan. Putang ina mo, nag-teleport ako dun, base. Ay. Okay, linis pa, boy. Balik skating. Reso pa tayo, boy. Skating na lahat, boy. Bes. Boy, skating, makro ko, puking ina. Tayo, dali. Skating. Miss tayo, boy. Tara, tulak bilog, 3. Tulak mid. Nandito nagkakawin, 2, already, 1. Up. 2. Up. Ipalinis pa, boy. Tinis pa. Tara, baba. 3, tara, baba. Patayin nyo to. Abol nga. Patayin nyo ato, bes. Walang MH, oh. Walang SU. Pang ina mo lang pang SU. Patayin nyo, bes. Patayin nyo. Babalik tayo. Balik. Atras, boy. Baba mid, boy. Baba. Lower mid lang, bes, ha. Lower mid, papayamid siya. Andiyan, ha. Makro ko lang. Yeah, makro ko lang, bes. Pwede natin tulak yung boy, MH nga. MH, boy. O, tara, tulak natin, boy. 3, 2, 1, tulak. Ready, 1. Up, get, tulak 2. Up. Tulak pa, boy. Tulak. Reso pa tayo. Go, patay pa ako. Uy, yung OP po nasa gitna. Putang ina. Huwag nyo kasi habulin yung tumatakbong Archer tsaka FS, boy. Para kayong gago dyan. Nandito yung kalaban, no? Tanginang yan. Tinatakbuhan na kayo. Habol pa kayo ng habol. Baka na, boy. MH yung mga boy. Tapak mid lahat. Dali. MH tayo, base. Baka na, boy. Tapak mid kayo. Angat tayo. 3. Angat na. Angat. Skating, boy. Pasok mid yung mga namatay. Kaliwa. Huwag niya bulin yung Phoenix. Kaliwa, best. Makro, boy. Pasok mid yung namatay, boy. 3, tara, tulak 1. Up. Na-tornado ko. Kita, oh. Putang ina nyo. Ipalinis pa, boy. Linis pa. Tulak, bilog. Dali, may Phoenix, ha. Harap kaliwa, ready. 1. Up. Tulak nyo lang yung Phoenix. Putang ina. Tulak nyo lang yung Phoenix, boy. Boy, tulak nyo lang yung Phoenix. Pasok mid agad yung mga namatay. Bilog na. Para na kayong gago dyan. Kalas na lahat. Bilog na lahat, boy. Pasok medyo namatay. Dali, pumasok mo yung kalaban, boy. Labas nga muna, boy. Tapak mid ulit. Labas nga. Tapak mid ulit. Potang. Yan na, magkakaiwalay sa atin. Labas muna. Tapak mid ulit, please. Dali. Lumabas din. Ayaw. Tapak mid, boy. Tara, tapak L, boy. 3 to, tara, paso L, boy. Paso L. Dali. MH, ha. 8. 7. 6. 5, 4, MH, boy. Tara, push ka. 3, 2, 1, tara, push. Ready, 1. Up. Dali, natornado ka na, boy. Tulak na, boy. Box. Tulak. Reso pa tayo nga, bes. Pareso. Pasok ka lang agad, ha. Bas muna, harap bilag, boy. Bas. Harap bilag. 3, 2, 1, tulak, bilag. Pasok ka nyo namatay. Dali. Niipit tayo ng dalawa. Pasok. Wala akong magagawa. Dali! O, labas nga, bis! Bilis, labas na, tapak mid, boy! Tapak mid, dali, labas na, bis! Labas na, tama na, pira ba natin yung siege natin, ah? Tara, 3 to, tara, pasok mid, boy! Pasok mid, bilis, boy!
MH tayo. O, tara baba. 3. Kon, baba. Wala mo na sisilip ng siege bes ha. Ayan nyo para ma-deny natin. Silipin mo nga, be. Walang sisilip ng siege boy. Please lang, huwag nyo silipin. Kaliwa, pasok. Pasok, kaliwa. Wala, hindi tinuloy. Okay, pasok kaliwa, bes. Pasok. Makro ka. Pasok. Okay, makro, dikitan nyo, bes. Dito lang, makro lang. Abangan nyo, boy. Bakit tulak kayo, ha? Ang daming gumagapang pa, bes, ha? Ilan, boy? O, tara, pasok kaliwa. Wait lang, makro ka lang. Baka makatayo, boy. Diba, binitawan sila ng Phoenix. Iniipit tayo, boy. Pinapakuha sa HR in siege. Ulul! Puking nila nyo. Nagkakita na, sayang. May Phoenix sa likod. MH, boy. Tara, tulak kaliwa. 3. Tulak na kaliwa, boy. Ready, 1. Dali, tulak niyo, boy. Tulak niyo, hindi ako pinan sila. Nasa loob na, boy. Tulak pa, pasukin niyo. Pasok pa. Palag palikod, boy. Palag palikod, Phoenix na. Huwag na kayo tumakbo, best. Papareset ako. Palag na, boy. Baka na kita matay, boy. Tulak niyo, pael, ha. Angat kayo ng L, boy. Tulak pael. Press yung MH, ha. Pasukin niyo mga... Puta. Balik, baba. Reso, patay na lang, boy. Balik na, reso, oh. Dali. Habol na lang yung mga namatay, best. Pasundo na lang sa MH, sa FS niyo, boy. Balik. SC na lang kayo, boy. Mga namatay, pasundo kayo sa FS niyo, best. Pasok kayo ng L. Ako na, reso ko, best, eh. Tamahan ko sana. MH nga, boy. Kanan, boy. Macro. 3. Tara, kanan, base. Kanan, boy. Gitna lang, base. Gitna lang. Makakat kayo dyan, oh. Uy! Ginagawa dyan, 13G. Dito na kayo. Resto lang. Sa residential yung ano. Yung. Kaya yan siya dun. Dito lang, base. Pag kumanan niya, kakaliwa tayo balik. Tama na dyan, base. Tama na dyan. Kaliwa, boy. Macro ka. 3. Ito ang kaliwa. Sinigure lang natin. Pababang tropa. Kaliwa, bes. Kaliwa, boy. Dikitan nyo lang, boy. Dikitan nyo lang, bes. Yan nyo sila lumabog. Huwag nyo ipo siya. Okay, mga lumalapit nga. Patay nyo, boy. Baka makat kayo ng FS, ha. Balik na gitna, boy. Cleaner. O, tara. Macro, boy. MH ta. 3, 2, tara. Bugahan nyo, boy. Pakanan. Op, walang habol, ha. Walang habol, bes. Patay, ha. Bugaw. Kanan, boy. 3, 2, tara. Tulak na. Okay, ina. Pakanan lang, bis. Pakanan lang. Hindi ko sinabi itulak niyo ba, eh. Inisip niyo pa. Reso pa tayo. Balik na likod, Phoenix 1. Putang ina kasi. Titigas ng ulam pa. Yawa. Reso pa tayo, boy. Baka na kayo, boy. Pasok ulit kayo ng L, boy. Macro. Pasundo. Sabayin niyo na FS niyo, bis. Pareso ano ito. Boy, bugaw lang. Pakanan lang, bis. Atros agad yun, eh. Nabibait na kayo. Araw-araw nilang ginagawa yung poke ng ina, hindi nyo alam. Nabibait pa rin kayo. Kanan lang yun, boy. Papesto lang tayo sa ganito. Tapos pag-push sila, tsaka tayo wave. O, tang inang yan. Nagpapabait pa rin kayo, bes. Okay siya. Tara nga, boy. MH ka, tulak kaliwa. Ito, wait lang. Tara, 3 to, tara, tulak ka. Tulak dyan, boy. Tulak, daliwan. Pwede, boy, 2. Ay, tumulak ng iba, bis, oh. Tulak pa, dali. Baka na yung mga naman nare-reseta. Angat nyo na pa yan, boy. Sis yan, angat na pa yan na. Phoenix sa likod nyo. Harapan nyo na lang, papa-SP na ako. Palagan nyo na, boy. Papakail nga lahat, boys. Kapail. Gago, inipit tayo ng dalawa, oh. Nagmamadali magkaalay, tanda na. Nagmamadali. Angat nyo yan, boy. Andiyan na kayo, ha? Angat nyo, dali. 3 to, tara, paso, boy. Paso, dali. 8, 7, 6, 5, ita mo na to, 4, 3, ita mo yan, tanda, 2, ready, 1, up, kaya palagan nyo, bes. Ipa, boy. Palag pa, bes. Sa bilog, pa, bes. Okay, bantay lang, sis. Bukangan ka na, bes. Pasok, rest pa tayo. Pasok, bal, Phoenix, yan na yung kuya. Tulak nyo ka, babas ba? Yan na yung kuya, boy, oh. Ipa, tulak pa, babas lang. Balik na bilog, papasok ka. Pasok kayo, resto pa tayo, boy. Baka nagad kayo. Bilisan nyo, bis. Pasok kayo agad. Dikitan nyo, boy. Andyan na yung kuya, oh. Dikit nga. MH ta, bababa na tayo, boy. 3, 2, 1, baba. Baba, guys. Baba. Pahanap nga ano sa exitary malapit sa siege, boy. Pareso ako. Pasok kanan, bis. Pasok kanan. Pasok lang kanan, ha. Nandito yung kaya sa. Pasok kanan, base. Dito lang muna. Sino nasa residential? Dito lang. O, tara kanan, boy. 3, 2, kanan. Pasok kanan. Okay, pasok kanan. Patay nyo to.
Pasok ka na, pasok ka na, pasok ka na, pasok ka na, pasok ka, makro ko, makro ko. Makro ko, paikutin yan. Game, makro ko, pasok ka na lang, boy. 3, 2, 3, pasage, tulak niya, boy. Yan, pira, diwan. Tulak niya, bes, 2. Putang, linis lang, boy. Linis pa, balik, residential, boy, makro ko. Boy, makro ko. Wala na habol pa, guys. Guys, reso lang. Residential na, tama na ang ba dyan? Uy, puking ina nyo. Residential na, may kita pa kayo ng ibang school dyan eh. Reso ba tayo ng babaan, boy? Reso dito agad oh. Umaamba pa sa sidyang putang ina, ginagamitan pang killer kayo. Makro ka, boy, kaliwa, 3. Kaliwa. Dali. Kaliwa, boy, kaliwa pa. Tatapalan natin yung mid, boy. Kaliwa. Tulak, boy, ready, 1. Tapal na, wala angat, ha. Tapal muna, tapal. 3, 2, tulak na, 1. Pakitulak, bes, pakitulak. Reso patay tayo, ha. Pakitulak, boy. Putang ina, yung bawas kayo ng bawas sa siege namin. Pareso nga ako, bes. Reso commander pa, prayo, please. Please, yun lang. Pareso. 1. Nasa gitna ko tulay, boy. Pareso. Nice one. Kaya baba lang mid, boy. Low mid. 30 seconds, guys, ha. Pasilip na anong switch, boy. Wala. Compress, boy. Papabab sa ka. Patay. Wala na. Hindi naman. Tapalan nyo lang dyan, bes. Wala na. Tara nga. 3. Tuwa na angat, bes. Angat na. Kumilis na lang, gago. Ito, linisin nyo, bes. Angat pa, ready, 1. Tang, ina nyo, kikilis din kami, mga tanga. Tinornado yung kanan, kita. Putang na, bida na naman ako, bes. Kinang, tatangan mo, Maru, hype ka. Nice. Grabe, tinrush to. Yeah. Nice G po. Uy, salamat Gago, sa live. nice. Tang, ina, palong commits yung paano to. Gago! To. Joke lang, sinigang. May CCTV.